Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hua! 3 days after 15, Chief Tech Ramir, kumusta? Langiya ka. Hindi ka nag-iisa. Kayod na naman! Sinasabi ko sa inyo, sige lang. Happy Monday! Happy Monday sa Satuya Agabos. Ano man ang kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat perming enot sa Gabos. Happy birthday sa mga, siyempre, nagsiselebrar kan kompleanyo. Ecstasy. Ano sinasabi ko? Sige lang kita, maringan itaigwang uminagi kan Fetsa 15, ano, Chief Tech Ramir. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa Gabos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar and tingog kan banwaan na, kumpadring Ayan Monforte. Sinasabi ko sa iyo, alas 9 na baga, kumpadring Ayan, alas 9 na Kumusta ka mo dyan? Mabuhay ka mo dyan sa Public Safety Office, ang men and women kan PSO. Kumusta ang paglibot-libot dyan sa sentro, asin sa indong mga lugares na nasasakupan? Ingat ka mo dyan ha, mga miyembros kan PSO. Tingog kan banwaan, nag-iimbitar, mag-iba-iba kita sa gudalas 10:30. No tiene pegas porque es genial, así. Mantang ka mo dyan na busy na sa paghanda kan panguntuhan or nasa kainitan na kan trabaho. Ecstasy. Good morning sa barkanya tong security guard sa manlain-lain pong lugar kan Rehiyon 5 na pinag-abot kan sa muyang broadcast. Security guards po na nakaposte sa man iba-ibang lugares. Ano? Mabuhay man kamo dyan, mga security guards. Sa Gabos na Carpenteros na nakaantabay man, good morning! Siyempre, sa tuyang amigo, si Kuing Espejo. Palumoy-lumoy yung tadawan na Kuing Espejo. Good morning! Uno barang ang pinaghandang panguntuhan. Iriba-iba kita sa good 10:30. Mantang dyan sa luwas, ready ang Mega 4 Patrol. Pading Jimmy ang samuyang Chief of Reporters, Field Commander. Field Commander. With kumpadreng Al, asin kumpadreng Jomar. Yaon man dyan si Joshua Bino. Uyaw man po sa field ha, ang OJTs, interns from Bicol University. Igwa po yan yung nakakanigong IDs na pinag-issue ang samuyang management tabi ano, yan. Igwa po yan yung proper identification na dara. And they are expressly granted the permission na makapag-news gather. Kaya please kindly accommodate yung interns niya mo dyan sa Bicol University tabi. Ano po? Yan. Ang samuyang mata sa kalsada, Henry Mata. Dyan sa Manibela. Chief Tech Ramir sa Control Technical.
And siyempre, siya ang minalusot kan sa muyang broadcast sa Bilog na Bicol, Chief Tech Ramir Tanay. Sa AM band, sa radio, ano po? Así, me gusta mi Sa traditional mainstream radio, ecstasy, DCGB po yan number 1. ecstasy, Newsroom, yaon dyan po, tabi, nagmamonitor ang pag-iriba, ang tropa, News Direct Mar de la ecstasy, Angel Mustaza, Jan Matthew Balyaran, si Razel Cortez, pati naman po si Jimus Barrios, tarabang-tabang sila dyan. Newsroom sa online, yung social media platform ni Tabi, online. Asin, siyempre katabang pa dyan si Madam Shia Leron. Yan, si Madam Shia. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Good morning! Ininapuan sa indong servidor sa radyong Public Information Officer ng Bayan. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kan magbalo ako, Chief Tech Ramir, na mag-Google o ito bagang so maghanap nin personas sa kunyan sa internet. Kadakul palan kunyan. Kadakul man pala nin may pangaran na Pio Pio tapos apelyido Fernandez. Paghuna ako sanan may antigong araw ka na pangaran na Pio. Taan mga ngaran bagangon yan. Di mo na maintindihan mga kombinasyones na baga Yeah, paminsan dai naman nga ni duman sa kalendaryo baga takaidtong panahon ang piga hihilingan kan ipapangaran sa bubong niya gan aki kalendaryo. Yan, tan kalendaryo baga yaon diyan so aldaw petsada iguaning corresponding na pangaran kan manlain-lain na santos asin santas. Oh. Kaito day pa man siguro ning Santo Padre Pio. Ngunyan may tukayo na akong santo kaya tigtutultul ko ng buhay ko, Chief Tech Ramir. Dipisil na gunman may katukayo akong Santo Padre Pio. Mario Joseph naman Sige. Igwa na kita nin istorya dyan sa luwas. Isiyon ta. Tulos duman sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, what's happening dyan? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay na tapos na. So, itinaong talaan kan lokal na gobyerno kan tabako para mag-renew kan franchise ating mag-rehistro kan sa indang mga tricycle asin padyak kan Marso 15. Kaya nagpunang pagdakop ang mga traffic enforcers, PSO, digdi sa syudad kan tabako. Ang saro pa na apektadong marikay ni. Oho. Naramdaman mo so pagre-report ko sa imong mga tricycle na taga malilipot Inyan. Oho. na nagpipirit na magbiyahe pa tabako Yes. sa ibungkan ang sa indang franchise ang linya ninda duman sa sentro kan malilipot pasiring sa Busay. South, pasiring sa south ang biyahe ninda gustong mag-aragi sa National Highway para mamasada, tabako malilipot, garo na sa pampasaherong jeep ang Iyo. pasada ninda. Oho. Kang pandemic, pinugutan ang mga ini, daing biyahe baka so mga mga jeep, public transport, natugutan ito na maglaog sa tabako at sina-issuean in special permit kan lokal na gobyerno kan tabako sa pagkikipag-koordinar sa lokal na gobyerno kan malilipot. Tapos na sa pandemic, siyempre tapos naman so special permit. Pero padagos ang pag-insistir kaining tricycle na may ruta ng Santa Teresa, Busay, Malilipot na maglaog sa tabako. Kan nakalis, magigirumduman pa rin Pio, kang i-report ko sa imo, amanta ko, nag-desisyon ang lokal na gobyerno kan tabako na tawan manggiraray sinda, nin special permit. Pero may kondisyon. Yeah. Dapat i-endorsar kan sanggunian bayan kan malilipot ang parada sa isnay ni na makalaog sa tabako. Iyo. Duman sa komitiba ni Kagawad Rainier Borse para na matawan nila ng special permit.
alagad duman sa committee hearing pa sana sa Banwaan kan malilipot, bagsak na sa request ninda, ang rason man sana duwa, tinawang ka mong special permit na may pandemic, wala ng pandemic, dahil na ka mo. True. Ikaduwang rason, bawal ka mo mag-agi sa National Highway, kaya di ka mo pwede. Truly na Ito naman. lang. Mhm. Ito lang naman, rejected na. Yes. So, daing endorsement na tinao, ang sanggunian bayan kan malilipot sa sanggunian panglungsod kan Tabako para sa katuyon ay ni. Pero nag-i-insister talaga Yan. na magbiyahe. Oho. Sa ibungtan sinayumahan na kan sanggunian bayan kan malilipot sa request ninda, sige ang biyarahe, sundo na so Tabako man, dahilan man ta sa lokal na patakaran kan Tabako, nagtao man sila ng konsiderasyon sa mga dayang prangkisa na makapag-renew kan franchise, sundo kan pizza 15, na konsiderar sinda ay ta nagbirahay manggiraray after kang franchise. Iyon. Naaktuhan ko ng gad sa 7-Eleven na duman ang gipigigibong paradang kay ni paid dakop na kan mga traffic enforcer itong biyaheng ito sa malilipot. Yes. Oho. Nagkikipasuway paso sa wrong driver pa di. Naku. Day mangyenido kami pwede di ako punta. Naghahagad kami konsiderasyon. Nahiling May mo. request na ngaya kami for consideration. Iyo pa di. Aram mo pa Pero di. pa di may TRO. Pero pag-usan nila, may TRO. Paghuna ni damay temporary restraining order. Ay bako masapagkumpani talaga. Puwera de los ubos. Dakol kita bagang barkad ng operators and tricycle drivers ano. Pero sa sa sektor ng transportasyon yao na diyan ang kapagal pasabuton. Oh, igo man gayud ding nagsasabot, nakakasabot pero habo sumabot. Iyo na gani pa di. Sa inyo na Sige, 7-Eleven ganda. pa de. Sa inyo na 7-Eleven. 7-Eleven sa siyudad ng Tabako. Primerong 7-Eleven, ang pag-ilaog mo sa sentro, Aha. pakalaog mo sa sentro, kataraning ni kang gasolinan sa left side, Ah. may iwas-iwas na parking space ang 7-Eleven. Yaon dyan, nakaparada, maging so ibang biyaheng tricycle na pamalilipot Oho. na may special permit. Yes. Nagsabay sinda duman sa mga ding special permit. Oo, sige. At ang ngayon, sir, may pakiuron nga giraring kami. Uto may surat nga kami duman Oho. sa sanggunian kan malilipot. At apunan ko ngaya kung nakapadara nga ikisurat o dahil. Oh, Anyway, Mario Joseph, sige. pigtatawan man din doon kan mga traffic enforcers na tapos na sa plaso. Dahil nga biso sa mo na may exemption ka mo, kaya dakop ka mo. Yes, oo. Madunohon, di ang Jesus. gigibo, i-issue ang 3,000 pesos. O saka, paano? Rimatisinda. Di pa kaya, so, naraman na 3,000 pesos, nakihor na siya nga sir, din ay ako mapalik. Kumasuwa sa geto. May na kayo sir pagtikite. Dahil na po kung may sa traffic enforcer, sabi ko, kung anong multa kayo ni kung tikita nindo, 3,000 ngayon sir yung basado sa ordinansa, biglang luminoy pa din. Yes. Out of Ay, line sir, sinda. pasensya na ngayon sir, pasensya na. Dahil na ngayon ako mapalik, sige ngayon. Ang tinuko na sa mga traffic enforcer, lumibot ka duman sa grupo nindo, sabihon mo na dahil na magdirigdita may 3,000 na nagalat na multa sa sainda. Tama. Sa tabako. Tama, kumpadreng Jomar. Kung pag-isipon baga, for all legal intents and purposes, ang pag-agi nga ni midahali duman sa malilipot pasiring sa Tabako, National Highway, bawal na sinda dyan. Oh. Oo. Ni kadua, dawa may motion for reconsideration sinda, pendiente, so decision kan sa indang motion for reconsideration, dahil sinda pigtutugutan. Yeah. Bro, Yaronas. Maringan Dagit na lugod. Dagit na lugod pa di sa mga kagawad kan malilipot. Taday baga sinda tinawan ki endorsement. Nya, no. Sabi ko, ano manadangitan mo? Mhm. Ang mga iyang kaya-ngaya, habo lamang ay magbaral ka kan late. Hoy, loko-loko talaga. Walang yung buhay to. Ang pigsunod man sa nabaga kay ito. So, Lay, na day pwede mag-agi ang tricycle sa, ano ini, sa National Highway. Iyo na nga ni ngayon, nabula mga iparal kaunan, mga ano eh. Sa Iyo buhay. na ko, ipagpabalga na sa Lay, ito mga kagawa.
Walang iyang pangyari. Isus Mariosep. Sige, sinasabi ko. Araw Sige. kayo. Oh. Araw kayo pade. Ang mentalidad kan iba. Oh, sige, Yan ang sige. report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Yun na sinasabi ko, baga Chief Tech Ramir, ever since, ano, pag abot tabi sa transportasyon yaw ng kulog payugon mo. So, mga kagawad na kan malilipot, ang pinagdadagitan ka itong kunyan, driver kan tricycle. Tanaghagad sinda dumanin na konsiderasyon, nagpadarang komunikasyon na i-endorsar lamang ngayon do sa sanggunian panlunsod kan tabako na tugutan man kaming makalaog sa saindang territorial jurisdiction. Tagaro man baga digdi sa Legazpi Daraga bawal yan na maglinaogan tabi. Okay, not unless na may special franchise ay naturalmente yan na mga kagawad kan bakakay, hindi naman yan mga pulpul, Chief Tech Ramir. Igwaanin bastanteng kaaraman si pagkasabot sa lay. Never sindang ma-endorsar tabi nin ano man na bagay na mabalgar kang lay. Auta na dagit pa so tricycle driver. Yun ang anin nga dipisil sa mga yanta. Abula mga magbaralgar kilay. Ano nakitang mga Pinoy pera de los Obos. Mariosep naman oo. O day pa man kamo natutugutan tabi dyan kan tabako na magralaog man siyempre sa saindang territorial jurisdiction tayo na nga ni anday ka mong aagihan national highway bawal ka mo dyan gaya day ka mo dawa day patabi ito nin dawa igo ka mo maning kahagadan man na pakiulay sa tabako sa city sanggunian pakiulay pa man sana ito day pa maning desisyon pendent kan desisyon gustong sabihon day ka mo pwede pa magibukan sa inyong kagustuhan ege Doro diretso kita, duman man kita sa tercer distrito. Ansa mo yung Chief Tech, Chief Reporter. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Yes, salamat tabi pa di. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta. Bako feasible na magbugtak nin elementary school, digdi sa Barangay Banao, Ginubatan, kung saan may plano kuta na si Congressman Fernando Didi Cabredo na kahuronon ang PCA Administrator sa Manila na kung po pwede makatipak lamang sa mahiwasono na PCA property digdi sa Banao ang prosupuesto kung ning kasuon rahon natawan nin pidasong lote tugdukan nin eskwelahan kan barangay tabi pa di. Ang request ni Congressman sa barangay partikular kay Kapitan Ral Mamisaw iyo na sagibon magbilog nin resolusyon ana barangay address sa congressman tanganing iyo manan maging basihan ni Congressman Didi Cabredo na makakonsigir nin pundo para sa budget deliberation para sa 2025. Sa level ni Kapitan Mamisaw para estudyaran niya sa iyang barangay pon sa demography barangay profile population asin iba pa bilang kapitan sa pag-study niya padikan sa iyang barangay nagluwas bako feasible natadaa primero pa-survey niya ang population kana mga kaakian na edad 6 sundo 12 anyos 135 man sana. Samantalang mas dakol pa nga ni ang population kan senior citizen. Mga seniors lugod ang gulpe kaysa duman sa mga aki. 170 pagkatapos ang distansya kan Banao sa Binugsakan marani yun walking distance. Walking tapos distance. Sa Paulog elementary naman walking distance man. Ay, okay. Sige. Kaya sigun kay Kapitan Ral Mamisaw, sa paghiling niya, bako feasible na magbugtak panin another school digdi sa nasabing barangay. Sa pagsabing diit ang estudyante kaso may eskwelahan man ang gadigdi. Dangan so iba dumana sa natin, naka-enroll, naraniman duman sa Binugsakan, taraniman anarin sa mga harong duman sa Binugsakan. Iyo,
So may punto man si Kapitan Ral Mamisaw ngunyan kung igwanin na plano talaga si Congressman Fernando Didi Cabredo na makipag-negotiate duman sa PCA administrator sa Manila na makatipak lamang para sa benepisyo kan na barangay mag-isip na sananin ibang programa at proyekto in kaso unrahon na tauanin na diit na pedasong daga para sa barangay Banaw. Aram mo, kumpadreng Jimmy, with all due respect man sa kapitan, very well and good na nagkaigwa siya ng feasibility study. Yan, as of the moment, applicable sa presenteng setup, medyo kunyan. Diit sa mga estudyante managad na pwedeng lumaog in kasubugta kanya ng eskwelahan, and igwaning available na mga eskwelahan na walking distance man from their barangay. Now, sa punto man, igwa maning pwedeng konsideraron man, tamagayon man ining kahagadan man ni, o kaya plano ni Congressman Didi, because in the near future, dahil tasabot kumpadreng Jimmy, nagdadalagan bagang na kinaaban, tibaad kun mga ipo nin eskwelahan sa lugar na iyan. Pwedeng araw kaan. Kung ngaya, sabi man kaya ni Kapitan, sa likodan kan barangay ninda, inaskan. Igwa man dumanin elementary, igwa man eskwelahan. Igwa man so kumaga, nakapalibot na ang eskwelahan na accessible. Napapalibutan nga ang eskwelahan. Kaya, sa pagiling ko, may point man si Kapitan. Yes, opo. Kapag date man sa non-population, mabugtak lamang, gastos lamang ngaya, makapag-abot kan oras, kaya man magdagdag, matunaw man sana. Iyo, parang superfluity. Kumbaga, sobra na sa pangangaipo. Now, anoan ko niyan, anoan sistema kan kapitan? Ipapaabot niya iyan kay Congressman Didi, over? Dahil naman da siya magibo ning kuhan, dahil na sinda magibo ki resolusyon. Di meaning, maisip na kan Congressman na dahil man ki interest na so barangay. And aside from that, sa pagi na kayo bad maisihan ni Congressman Fernando Didi Cabredo, mag-isip na lang nin ibang programa, proyekto para digdi sa barangay. Halimbawa, makatipak manangga doon rahon, iba na sa nang istruktura o proyekto, anibog taktik de. Pero beforehand, bago iyan, pinaisisi na ni Congressman Didi na may plano na bugtakan kung mapupwede. Pinaisisi yung kapitan, yung barangay. Ayo, naguro na sinda. So, kaya nga ni Pipa kuha na siya ki resolution. Ang question, tayo na nga nito, masayang man ngayon ang pundo kung iyo man sana, di ito man sana ni estudyante. Ini kaya may kabatiran ini si kapitan, ta engineer ini. Yes, iyo. So, iyan nakita, may feasibility study na sila. But the point is, formal nidang ipapaisian kay Kong Didi na medyo nagluwas sa indang feasibility study na bako favorable. Kung niya si Congressman Fernando Didi Cabredo, dangan, maisip na sa Congressman na dahil man interesado na dahil man nga ni sinda na magibok resolusyon. Ayun. Okay, sige. Iyan, tabi pa rin. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa istorya halid dyan sa luwas. So that's it si Congressman Didi is a congressman na minadangog po. Minadangog, minasabot, as in minakonsiderar. Aram mo, for one, aram ko yan si Congressman Didi. Haloy yan dyan sa may boarding house ko nag-istada. Dyan na nag-istada, dyan nag-eskwela sa Cat College. And maging kan pagpuon kan sa bida karera kan politika, antaramon kan ni Congressman Didi ngaya piyo, an pulso ngaya, an komunidad, kung anong ngaya ang pigtataram kan komunidad, kan barangay, kan purok, kan sityo, kan yaon dyan sa mass base, iyo iyan ang laman kan sa mo yang dapat na trabahohon. Kaya baga si Congressman Didi, sige ang dyan sa mga barangay, bako sana itong basta sana ma-implementar ng proyekto, taon niya ang gusto ko, o kundi kung ano ang pangangaipukan barangay na susog sa sitwasyon, iyan ang sa iyan, ikikonektar ni Congressman Didi, duman sa national na level, sa paagikan pagibunin lay, tanganing masolusyonan so problema kan barangay, or kan sosyudad, or ikonektar in the immediate sa nagakanigong ahensyas, departamentos di gobyerno kung kaipuhan paaktibaran. Now,
kung arog ka na igwaning feasibility study, yan na barangay dyan sa ginubatan na yan, na mabugtak dyan sa may PCA nin kunyan, nin eskwelahan, mahagad dumanin na certain portion, matipak sa appropriate kan PCA. And kung inadala nin marhay, kang kunyan, kan konseho, kan kapitan, na medyo bako paborable, taigwa na nin mga eskwelahan sa palibot, the congressman will listen. Aram yan kang congressman. Kaya sabi niya nga ni, importante ngayon na talagang yaong kami sa baba, yaong kami sa barangay, sa grassroots, ta maintindihan mi kung anong kaipuhan. Tanganing with the endpoint, ang bottom line kani is, pareho si kapitan, pareho si Congressman Didi, dahil magsayang kan kwarta kan gobyerno kung igwa namanin purpose na nagsisirbi susog duman sa pangangaipo. Sa punto pong ini, sa report ko ni Pading Jimmy, edukasyon. Ano? Baad magkadruble na paano? Kaya ako ay for one, sabot yan ni Congressman Didi Cabredo. Ano? Sige, si Pading Al, taod-taod na lang, time check muna kami Pading Al, pagkatapos mag-redial ka. Oras Pilipinas, it's 9:33. An oras hatod sa Indokang, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama pero di wasak. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong, the number one, pirito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ako si TV. Akala nyo ba tapos na ako?
nandito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diarrhea. Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Masarap pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with Nor Pork Cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The #1 beer, ito ang tama.
Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nindaga sa banwang daraga. Pinapaisi na pwedeng makakuha ng 10% diskwento ang mga warang moroso sa daga para sa ngunya na taon sa mga makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 27, 2024. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po iyan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 27, 2024 para sa nasabing diskwento. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige tabi baka maapudang ko si Tia Edith na Manila kan senior citizens. Taigo sa tuwing i-inquire igo ning parang paraffle daw yung senior citizens ata kanakaaging mga aldaw kung ano so status ka ito taon-taon tatibaan makakonektar kita buda kun si SM presidente diyan kan kunyan kan senior citizens pag istoryan ta po yan, maaraman ta ang status, may paraffle daw eh. Nasa linya muna si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Good morning. Thank you so much, Pade. Good morning. Pinahagad ngunyan kan toda ining Tricycle Operators and Drivers Association sa sanggunian panglunsod sa liderato ni Vice Mayor Bobby Cristobal asin bagong chairman kan Committee on Transportation na si City Councilor Luis Gutierrez na resolbiran ang anomalya sa pabarakalanin prangkesa
na dahil matapos-tapos sa kodyo niyan, Naku. digdi sa Legazpi City. Iyan ang pangapodan ni Joseph Armoguela, Advice Chairman Kantoda, na ipigboses niya na sa sarong pagtiripon kan sanggunian panlunsod. Sa personal na magipag-oron kan DCGB News kay Armoguela, siniguro niya na nangyayari pa sangkod sa ngunyan ang pabarakalan nin prangkesa digdi sa Legazpi City na nag-aabot na minsan sa 100,000 ang presyohan Matindi. kan anomaliyang ini ipasurrender sagin kan franchising division as in Committee on Transportation ining sa mga inot pa na transaksyon na kung dahil na interesado ang tricycle operator dapat isurrender ang nasaindang prangkesa alagad digdi na minanaog ang sindikato malangani kay ito may mga nagkakarasuhan ang sabi inararagiluman sana akan may mga apektado na na-involve ng mga pangaran dyan sa City Hall. Kaya ngunyan, ang sabi ni Armoguela, minsan may middleman na pigagamit para kadilin siya. Kanaman, ang pigasabing aligadong sindikato sa pagpabakal ng prangkesa. Kaya sigon kay Armoguela, kahit ito pang transaksyon ini, kalakalan sa City Hall na gusto ninda mapundo na iyan, pero sa kuno niyan, dahil pamangiraray na resolveran. Kaya padagos ang sa indang pangapudan, lalo na sa mga opisyales kan syudad, sa sanggunian panlunsod, sa Committee on Transportation, na maresolveran na ini para maibalik man lamang ang tiwala kan mga nasa transport group, lalo na sa mga tricycle operators and drivers, sa mga nangyayaring transaksyon digdi sa Legazpi City. Ano daw kumpadring Al kung nagsumitir lamang ning dokumentos si Joseph na Armoguela because iko-considerar ta siya na sarong persona na igwaning hararong na pagkaaram-kaan. Much better siguro na maisumutir niya sa sanggunian ang mga dokumentos for the sanggunian to acquire jurisdiction and magkaigoning makusog na kaso. Ano daw kung nagsumitir siya kayan, aware kang kahagadan niya na magpa-imbestigar yung sanggunian, over. Ita pa na ihapot iyan, pero ang sabi niya na dangog na ini, personal, lalo na ni Vice Mayor Bobby Cristobal, as in nangako man daw ang Vice Alcalde na dahil matapos sa sayang turnota, last term naman baga ni Vice, iyo, na dahil marisolbiran ining dahil matapos-tapos na issue na ini, manungod sa aligadong mga pabarakalan ng prangkesa dyan sa City Hall. Kung rumdum ko several years ago, tama ang pagrumdum ko, kumpadring Al, igwa nga ni ikani nagkatarangkas dyan sa sanggunian niya ito or sa City Hall manungod sa mga frankisa-frankisang iyan, over? Yes, oo. Saka may mga na-involve bagang tao na outsider. Iyo. Outsider, mga nagpiprintera sa ginjan sa mga transport group. Pero ito palan, sa Bitso Pangaran, sa pabarakalan ng prangkesa. So it's much wise and bolder kung talagang sana magsumitir si kunyan, si Joseph na Armoguela, ning dokumentos kaiyan. Mas maray. Tanganing mag-beef up ang kaso kan sanggunian. Ano? Magayon na yan suggestion mo. Anyway, si Armoguela baga pag-abot sa mga kaso, sabi niya nga ni, ang buhay niya talagang isinomiter niya para sa paglaban sa mga nahihiling niyang sala sa mga panggugobyerno ta. Tama iyan. Kung magsumitir si Joseph na Armoguela ning dokumentos, re-resibihon niyan dyan, officialmente sa sanggunian na panglunsod, the sanggunian will now officially acquire jurisdiction. And igwa na kita nin rason na kung ano na, i-remind ang sanggunian, tukdulo na, ano nang ginibo nindo kayan. Apera kay kung tanganing ma-speed up ang kaso, pero kung taram sa halimbawa, kahagadan, paano man mapunso sa sanggunian? In kaso. Much better na documented yan. Magayon, na question tabi pa de, baysa na ta, kung giraray ma-encounter ng makaoron si Joseph, iyo. Mas magayon na
Oo. masiring kayan an kumbaga mangin legal an sa iyang hero para legal man an proseso sa aksyon nagigiboon kan sanggunian panlunsod. It takes a man. Magayon iyan na pinagapunan mo niyang giraray ni ni Joseph na Armugila because haluyo naman agad ang istoryang napuro-pundo sa naning diit yatang panahon kaya itong sumay nagkatarangkas magatabi kumpadre bako nagmiribit tangan is iba dyan Yes. ingon niya na naman kung Araw igwa na naman naman ng araw ka na 100,000 nako sus Mario Joseph naman paano ba yan? So i-encourage Sabi niya to. Tama yan, nasa likod mo kami tabi. Joseph na Armugila. Tanganing ma-expedite yan. Sige. Anyway, tabi, paramihan trust. Yan Pio, Bading Pio. Sa tuyang mga update pang nakakuha, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Al. Sa istorya, haliyan sa luwas. Sige po tabi, Sir Joseph Armugila, ipreparar mo ang dokumentos, tanganing marisibi iyan with the proper prayer. Tanganing ang kunyan, ang sangguni ang palunsod, magkaigwaning cognizance with the proper prayer na paimbestigaran iyan, sumitido ang dokumentos. Tapag sinumitido yan sa sekretariat, kan sanggunian, iistampan iyan resibido, the sanggunian na will acquire jurisdiction on the matter. And they are mandated for by law na mag-aktibar na sindakayan. Dahil na pinaninding, dahil na nila yung pwedeng idili-dali. Kumbaga sa kunyan, sa Bicol, ipabaliwala, dahil nila yung pwedeng pagbaliwalaon. Tao yan na resibido na, igwanin na prayer officialmente, hali dyan sa grupo ni Joseph na Armugila. Kung kunya sa nakahagadan, we will just express our views, our thoughts. It cannot acquire jurisdiction easily. Pero pag resibido ang dokumentos with the proper prayer and complaint, kumbaga, igwa kita ni kakusgan na paaktibaran iyan tabi sa sangguni ang panlunsod. Yan na pabarakalanaan pinagasabi ni Frankie sa mga tricycle. Tama yan. Taka itong mga panahon, igwa ni nagka-tarangkas dyan kaito na empleados por dahil sa araw ka na kaso tabi. Baka naman masaligsig man na ganyan ng maray. Ining sa senior citizen, balikan ta na tabi. Tayo nagpadara sa tulig dining image ning kunyan. Nin ticket, yung front lang po inikan ticket para full daw inda ko tabi Federation of Barangay Senior Citizens Association of Legazpi City Incorporated si say daw pwede ta kaining makunyan grand draw kan February 16 inda kun nalawos ini apudan ta daw si Cha Edith na Manila kung igos ang ideya kay ni si Cha Edith pa na Manila iyo ang presidente kan federasyon na sa bilog na Albay, inda kun isi niya initabi anak ko niya na so sa Legazpi. Ba try lang kita ta. February 16 daw yun. Yan, dahil na kita ning koneksyon dahil na. Iyon ang problema ta. Kung arog na naman kayo ni madadangog niya to, cannot be completed as na. Wala na tayong laban dyan. Chief Tech Ramir, pag arog kaan sa, patabang dalang tabi kita dyan sa tropa, tibad lamang may mako kitang presidente kan senior citizen sa Legazpi. Taining ticket sa image na ipinagpadara sa tuya February 16, 2024. Inda ko na lawas initabi. Taan premium man is 10,000 10,000 pesos 10,000 pesos yun nasa ba yun yung kunyan. Pinahiling sa tuyang imahen kan ticket 10,000 pesos. Grand draw will be on February 16, 2024. Tapos na nga Marso na nga sarong bulan na. Inda kung si Saiso nang gana ka ini, ang amount is 10 pesos kada ticket. Unraffled kan February 16 na ay CR City Hall. Inda kung tapos na ini. So it's a sort of a query para dyan sa senior citizens tabi. Query lang yan, maaraman ta. If ever tapos na, okay then, salamat. Pero kung dai panuarin tabi yan, na raffle ipagpapadagos kung may naging kaulangan. Ang first prize is 10,000, second prize 7,000, third prize 5,000. Inigwang consolation prizes na tag 500 pesos kada saro. Consolation prize na pira ito 10 man na consolation prizes na tag 500. Sige, yan tama hanap kitang medyos. Tigdayal ko kaya sa number ni Cha Edith na Manila, baka bago na o kung ano man, cannot be completed as dahil. Pag araw ka, hindi tayo makakakonect dyan. Naku, sus Mario, paano ba yan?
Sige, mapatalastas muna tabi, Chief Tech Ramir Girara, yan o. Dispes may baret, kita ang alas 10. Mabel ta ang programa. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto, pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dapat na pag-adalan kang Pilipinas ang sistema kang edukasyon kang Vietnam asin makaukod pag-abot sa epektibong paggamit ni mga resources kaini. Sigun kay Senador Sherwin Gatchalian, maski dakula ang tabang kang kadagdagan na pondo para matais ang performance ka mga estudyante sa eskwelahan, sinabi pa kang Senador na importante man na masiguro na epekto o ang epekto sa paggamit kang nasyon kang nakatagamang pondo para sa edukasyon. Sinabi niyang diiman nakakarayo ang Pilipinas asin Vietnam pag-abot sa pagpondo sa edukasyon pero mas salangkaw pa manggiraray ang performance kang Vietnam kumpara sa Pilipinas. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Yum! Ang choice ng barkada ko. Ang simpleng pampakilig, Knorr Sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Matapos ang isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga dekalibreng mang-aawit ng Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakaabangang urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10. Abangan ang mga pinakamagagaling na chikiting sa kids category, ang pinakamahuhusay sa adult category, at ang mga hindi pa huhuli sa pwede pa kami category. Urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10 magsisimula na ngayong Abril. Mapapakinggan live sa PBN-DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Dive, and Radyo Oragon Virac. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings. For your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po tabi, ta mahingoha kita mananggad na makakuanin, pwedeng makaklarar ka iyan kung nalawos ina kuanaan na parafol. Basta basado duman sa ipinaabot sa tuyang impormasyon, retrato kan ticket para sa senior citizen sa Legazpi, asosasyones, February 16 yata yon yung raffle sa ICR. Da itasabot kung nalawos da kung si sa ng garana, kung da inalawos, no arin iyan tabi ididiretso. Ta sayang man 10 pesos man kada ticket. Tapos kung gumana ka dyan, 10,000, first, second prize, 7,000, third prize, 5,000. Tapos ang pulong consolation prize sila taga 500 pesos. Yan, February 16 daw yung raffle, yaon digdi sa Petsada. Inda ko kung tapos na initabi. Kung tapos na, well then okay. Para da ini sa mga proyekto man kan kunyan kan senior citizens. And kung day pa, makatabang kitang magdiseminar
kung paano yan tabi gigibuon kuno ari naman yung gigibuhon tabi ano yan ay nagapot lang kay sa tuya digdi tigdial ko kaya so number ni Cha Edith cannot be completed as dialed so kunyan so numero pag araw ka anak ko hindi tayo makakonect niyan tabi ano talagang permi ano ta si Cha Edith bagaan Federation President sa Bilog na Albay. Bueno, good morning mga pala dyan tabi ha may naka-istorya sa tuya kung paano duman kunyan bagang ngunyan ang mga laboratory exams kunyan, processes, mga tests, medyo mahal. Dahil na kayang i-afford kitang mga kinapobrehan. Ano? Iyan sa ng ECG, iyan na ultrasound, X-ray. X-ray medyo buro barato, pero ana ECG, ultrasound, nako, ribo-ribon kaipuhanan. O may nakahapot sa tuya, igwa ngayon na mobile clinic itong Kalinga de Loria. Yan. Igwa managad po tabi ta kanakaagibagang simana na ikunya niya to na pasabot tama na foundation na po yan na irehistro na sa Securities and Exchange Commission. Igwa na po yan yung nagkakanigong rekonosimiento hali sa gobyerno, legal na tabi, rehistrado na sa SEC, Securities and Exchange Commission. So, ang mga aksyones kaan is now legal tabi for all intents and purposes. Pwede na sindang makapag-generate pa ning fundo tanganing mas mapahiwas ang pagtaonin pagkalinga pag-ataman sa pamilya. Ano? Now, after a week, uyan igwaman sindanin na kunyan na draw disponer baga na itong mobile clinic. Ano? Ayan, na igwanin X-ray, igwanin ECG, tapos ultrasound. Yan, mobile clinic. Dakulao na bagay tabi iyan. Ano, halat-halaton lang po nindo. Siyempre bako man na basta-basta sa nabaga i-deploy, ano, basta-basta idadalagan kung sisay and ma-request on kung sisay. Kay puhan igwaning proseso, igwaning kumbaga implementing rules and regulation na gigibuhon niyan yung Kalinga ni Loria kang SD 2025. Takaipuan baga igwaning request iyan ang sarong pasyente for ECG ngaya para sa puso or ultrasound para diyan sa mga internal organs. Ano? Kaipuhan na niyan. Nako, 6,000 mahigit yan eh. Ang mga ultrasound yata depende sa klase pa kan ultrasound na gigibuhon sa imo. Pati yung ECG yata igwamanin man lain-lain na level iyan. Pero ribo-ribo ng kaipuhanan. Pati ng X-ray tabi ano. So, parte iyan kan pag maniugot man, sabi na nga ni, sabi ta kan mga nakaagi pa, na makalinga, mataawan ng serbisyo po kamo dyan sa mga barangay. Kinapobrehan, kita po, lalo na sa 2nd District of Albay. Nganing makatabang sa abot kan kaya tabi ano. So, yan po, halat-halatong lang gigibuhon ana so pasistema kung paano, ngaya kung paano pag-request dyan, and kung piraan na tatawan ng serbisyo sa barangay na ini and sa barangay naman na uto, then bubuhian na po yan tabi ano. Tanganing igwa ni nagakanigo na kitang madalagan lamang kitang makinapobrehan. Habot tama na maghelang kundi kung may kamatian narukaan, makatabang dalabang dakulaon na bagay yan. ECG ultrasound, mobile clinic kan Kalinga ni Loria ano. Yung nga niyan sabi ni Kaloy Andes Loria kang SD 2025 dahil kita magparakwan riwal linda kun ano sa politika unin pagkanuntaning efforts niya to kan sa tuyang panahon ang paghinguha pagdisponer para makatabang sa mga kinapobrehan sa abot kan makakayanan ano yan sa lado man kan salud ano taka ito nagkairinot natin narauman sa mga barangay na nakapaghagad man simpleng mga aparatos, ekipahes, yung sphygmomanometer, yung sa blood pressure, thermometer, asin mga wheelchairs nga ni, duman sa mga nangangaipo. Dakol na po yan naman nagkatarawan. Sa lado kan salud po yan tabi ano. Plus ini, medyo horahalang kaw na level man po, nakadisponer man ning mobile clinic, complete with ECG tabi yan, and sa puso yan ano, manlain-lain na klase yan, pagkatapos yung sa ultrasound plus x-ray. Yan, tabi ano. Dakulaw na baga dyan ako, mind you, tabi. Ribo-ribo po kung kamo mapasiring sa mga pribadong hospital ka yan. Kung sa publikong hospital naman Buda Clinic, maling niya kamo, tabi, ninhaloy. Okay, yan, tabi, ibababa sa barangay.
kan kalinga ni Loria, yan ang mga servisyos medical man ayan tabi sa abot kan kaya. Siyempre ma-train sinda kaan, ma-hire sinda ning so competent, licensed na medical personnels na ma-operate ka yan tabi, ano? Kaya halat-halaton lang po nindo, maglilibot iyan mga now of these days tabi, one of these days tabi, ano? Yan na kalinga ni Loria Mobile Clinic. Good morning dyan sa Indo, Tio Henry Guerrero and Chatit Guerrero. Mabuhay ka mo dyan tabi sa Macapa Corporation Compound. Kalinga ni Loria SD 2025. Kumpadreng Jimmy Chief Jim. Good morning Giraray, what's happening? Naputol. Yan, sige, sandali, Pading Jimmy. Ano, okay na, Pading Jimmy, naputol. Sige, pakiridial, kumpadreng Jimmy, ano, sa imong linya, medyo naputol. Inabot, na-tsempo lang kaya na nag-restore kita nindiit kay itong mobile clinic ni Kalinga ni Loria. Yan, signalan mo lang ako tabi dyan na Jerome and Chief Tech Ramir. Okay na. Nakalinya na si Chief Jimmy. Chief Jimmy Gararay, good morning. Yes, salamat maray na aga sa mga baranta bayaw. Kita ko niyan digdi sa Greenbelt Park sa syudad kan Ligaw. Dahilan ta culminating activities ang unyan kan ika-23 na taon na founding anniversary yan kan syudad nin Ligaw. Oho, manangganda no. Sige. Ngunyan, digdi sa hampangan kan lumang City Hall, iyon na bagay niyang pinag-deklarar na Greenbelt Park. Oo. Mga activity kan lokal na gobyerno, digdi na ang sentro. So ngunyan, kwan ini mga display kan agri-trade fair mo niyan, sabi pa din, gulpi na mga produkto na mga hali sa mga barabarangay yaraon digi naka-display bararato sana. Yan. Hayaon digi natural si Mayor Nando Gonzales, Vice Mayor Yep David, mga department heads, and tamang-tama ang kasubago nagkaigwanin halabang parada motorcade palan digdi sa palibot ka na syudad kan Ligaw katatapos pa sana and yun na ini susundan kan opening kaining trade fair digdi sa ampangan kan lumang City Hall ining diniklarar na Greenbelt Park. Roger, oho. So yan padian na sitwasyon digdi sa mga oras na ni tamang-tama bako man masyado mainiton. Iyo. Dahil man medyo madrodampog sana pero dahil man nag-auran sa mga oras na ini. Pero nuarin nga ni pag-rumdum kan pagiging city kan Ligaw, anong petsada ito? 24 kung di ako nasalat, may kwan nga ni, may caravan, coastal caravan. Iyo. Kung narumduman ko, dyan nagkakaigwanin na sentro kan mga aktibidad sa mga coastal barangay kan syudad nin Ligaw. Pero ngunyan parang week-long activity ang poon. Iyo. Pero 1 week garo ini o sobra. May programa ngunyan na udto? Igwang programa opening ani ayun ni si Mayor ex-mayor Linda Gonzales. Yan nagtaning na kay Mayor Nando Gonzales. Sarap mga konsyales kan sangguniang panlungsod. Iyo ang yaraon di kita. Taw-taw tabi pa rin. Tabad makahabol sa oras mo. Iyo. May interview niya to si Mayor Nando Gonzales. Nagkunya na ongoing na programa, ano? Iyo na. Ayun na. Our city officials, started by our city mayor, Honorable Fernando V. Gonzales, our city vice mayor, Honorable J.P. M. David, our city councilor, former mayor, our first lady, Ma'am Linda P. Gonzales, barangay officials, distinguished guests, my fellow Ligaweños, welcome to the opening and ribbon cutting of our Ligao City Summer Fiesta, bridging a culture, tourism, agriculture, tourism, and trade.
Today marks another significant milestone as we come together to kickstart our 23rd cityhood anniversary. We are thrilled to have you all here to celebrate the rich culture and tradition and the harvest of our city through this exhibit. So before we officially open this fair, may I call on our city mayor for his message. Ayun na. Sige, ilaugtan na. Ilaugtan Compadre Jimmy. mensahe Sige. ni City Mayor Mayoritay Nando Gonzales. Wag nang bibitaw, wag nang bibitaw. Joshua, okay ka na Joshua? Mamaya na yan. Sige Joshua. Amen. Hindi siya na nagtelepon sa primerong aldaw ni kan umpisa. Ni kan sa selebrasyon sa City Hall. Di sada namo ng programa na karin sa ating pag-inaugural or opening ni kaning Ligaw City Summer Fiesta na iailaita sa ating mga agricultural, tourism, and trade fair items. Ang mga pagkantari, I wish to welcome everybody to the ceremonial opening of this trade fair. Thank you very much. Sabi pa din, Yan, mensahe ni Mayor Nando Gonzales. Jimmy nasalita, di si Jimmy Jones. Thank you so much, compadreng Jimmy. Congratulations diyan sa Ligaw. Ika-23 na ba na cityhood kan Ligaw? Ngunyan yung parang opening sa pagikan exhibits na yan diyan sa Greenbelt Park. Pwede pa si Joshua tabi Chief Tech naputol na siguro Sige kung dahil natatamang ko naman bago medyo patapos na kita. Mamaya na lang si Joshua kung so mga kwanta pa diyan hanap buhay. O igwa pa pala na saro pa sa daita na kunyanin istorya baka diyan na hapon itong o kaya sa aga baka makahurun ta si Congressman Jill Bungalon. Ining sumanungod sa no permit no exam policy lay na tabi na ipigbabawal na iyan kan gobyerno Yan ta sa mga schools baga ngunyan pag daing permit dahil ka maka-exam ngunyan dahil na po pwedean lay na iyan bawal na po yan permado na ni Presidente Ferdinand Bogmong Marcos Jr. ang nasabi ng batas. Pio Fernandez Tingog kan Manwaan. Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat po kan sa indong paghinanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay. Da itulos maghali ha. Tamasunod ang samuyang news director si Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat!